Oitavu Governu Konstitusionál preparadu atu husik Palásiu Governu hodi simu fali governu foun. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Dili, sesta-feira, loron 9 fulan Juñu tinan ne'e. Durante enkontru, Xefe Governu atualiza ba Xefe Estadu katak enkontru Konsellu Ministru remata ona iha kuarta-feira semana ne'e, no oitavu Governu Konstitusionál prontu atu simu governu foun. Reuniaun Konsellu Ministru ikus, kuarta-feira, ami preparadu loos ba simu governu foun. I Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika halo pedidu ida mai ha'u, se bele ko'alia ho Primeiru-Ministru ne'ebé designadu, ne'ebé sei mai, prontu. I oportunidade saida de'it, sin, ko'alia uitoan. La'ós de'it agora, depois mós tomada de posse. Se ha'u iha opiniaun ruma, ne'e, opiniaun ba Sua Exelénsia Prezidente. Disponivel, gabinete tomak, governu tomak, ha'u mós informa ba Sua Exelénsia Prezidente katak ha'u fó instrusaun ba ministru sira hotu para sira só sai husi sira-nia fatin servisu kuandu sira simu ona sira-nia substitutu. Para ita tuur foun, ita labele kaer só hela, halai tiha, husi kalan sa, nasaun ne'e la substitui. Depende. Enkuantu relatóriu oitavu governu nian, Primeiru-Ministru hato'o ona ba Prezidente Repúblika. Selfia Nakait ba Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.